setu. Mat, koukoug mignoned. Pegen lous an amzer. Ur blijadur eo adkavout ac'hanoc'h war Bali Breizh evel bep sul. Penaos 'mañ kont, Telo? Daoust d'an amzer, Goulwena, e ya mat pep tra hag emaomp bepred o kantreal er Morbihan ha kregiñ a reomp an abadenn hiziv e Porzh-Laois er Wikadell. Hag emaon o vont da lâret deoc'h perak. Emgav em eus gant Gwenc'hlan Broudig hag a zo o labourat amañ e mirdi Kompagnunezh an Indez. E Porzh-Laois evit-me, en ul lec'h souezhus anvet ar Boultrerez Vras, eno em eus lakaet emgav gant ur ganourez deus ar vro, Marwan Le Normand, evel-just, kinnig a reout deomp daou don gant e strollad Sova. Hag evit ur wech emaon o vont da gomz eus sonerezh, Telo. N'eo ket doue posubl goulenn. Geo, gant Gwenn Daniel e vin, kelennerez piano eo hi evit ar gevredigezh Sonam. Prest oc'h? Setu Bali Breizh! Salut dit, Gwenc'hlan, penaos 'mañ kont? Tre ha, trugarez. Ya, daoust d'an amzer? Ya, n'eo ket dreist an amzer. N'eo ket dreist hiziv, hein. Daoust hag-eñ e c'hellez lavaret din pelec'h 'maomp amañ? Neuze amañ emaomp e Gwitadell Porloeiz, e penn-kentañ fin ar Blaouer, ur seurt ragenez e-kichen an Oriant. Ya, hag ez eus neuze ur mirdi? Ur mirdi a zo, ya, mirdi Kompagnunezh an Indez, zo mirdi ti-kêr an Oriant a-benn ar fin, un tamm pelloc'h. Ha petra eo da vicher dit-te amañ? Neuze amañ emaon o kenurzhiañ a-benn ar fin an diskouezadegoù. Neuze al liamm a ran etre ar mirourez ha penaos ar merour teknikel, ar merour oberennoù, hag ivez gant tout ar skipailh ar mirdi a-benn ar fin, hag ivez gant embregerezhioù diavaez pe tud o tont da labourat, kempenner an diskouezadeg, ar moulerien pe ar grafour hag all hag all. Ul labour dedennus? Dedennus liesseurt, ya. Ba ya, ya, ya. Kalz tud a vez o tont amañ bep bloaz? Ya, hag ez eus dre vras aze warlene hon eus bet 94,080 a dud o tont, eus un tamm nebeutoc'h evit 100 000 den o tont bep bloaz. N'eo ket fall? Ya, n'eo ket fall. Mat-kenañ, o barrez mat-tre da labour? Ya, ba, n'on ket ma hini. Penaos lakaet ho peus war wel istor Priz Conti Ya. an entremenet. Petra eo an istor-se? Neuze lestr a zo ar Priñs de Conti a loc'h deus an Oriant e 1745. Ya. Mont a ra da Vro-China, tremen a ra e kreisteiz Afrika, hag a-benn ar fin e en em goll, mont a ra kuit gant tri bag, en em goll a reont, en em adkavout a reomp e Sumatra, etre Sumatra ha Java. Klask a reont mont betek Canton, e, Ya. ar, ar pal, pal ar veaj. Hag aze, e, dija eo deus gwask peogwir ez eus kourserien o klask war o lerc'h. Peogwir e brezel hêrezh Aostria. E kanton aze e tapont ar marc'hadourezhioù, pren a reont traoù. Ya. Hag evit distreiñ e tivizont tapout un hent hiroc'h evit nompas bezañ taget. Neuze erruont dont a reont a-benn da vont betek an enezenn Bourbon. Ne ya ket mat en-dro, n'eus ket danvez a-walc'h. Kenderc'hel a reont betek kichen Bro-Brazil. Aze int taget da vat gant korserion. Ya. A-benn ar fin en em dennont. En em adkavout a reont, treuziñ ar Meurvor Atlantel hag aze e-kreiz an noz, en ur erruout war aojoù Breizh, n'int ket gwall sur deus al lec'h m'emaint, hag a-benn ar fin e ya ar priñs de Conti d'ar strad penaos er Gerveur, e just e-tal un devezh bageal deus an Oriant. Pegen kri! Ya, div drederenn deus ar skipailh a varv war an taol. Ya. War-lerc'h, setu, e klask ar kompagnunezh an Indez adtapout an danvez zo war al lec'h. Hag ouzhpenn-se, 200 vloaz war-lerc'h e vez klasket an danvez arkeologel gant tud zo. Leroñsiñ a reont al lec'h a-benn ar fin. Hag ez eus c'hoazh hirie ez eus bet memes tra an dras ma zo penaos en deus graet al labour enklask arkeologel hag e vez kinniget er mirdi. Hag ez eus roudoù deus an deus al lestr-se hag a bep seurt avanturioù all er mirdi moarvat. A bep seurt zo, ya, ya. Mais evel-just. Peseurt marc'hadourezh a veze kaset pe douget war ar bigi neuze er seitekvet ha triwec'hvet kantved? Ar pal a oa mont da glask danvezioù ne oa ket en Europa, neuze ar spisoù, ar porselen, an te, ar c'hafe hag ar c'hotoñs a oa pouezus-tre ivez. Gwin marteze? Gwin ivez war bourzh ar bigi evit ar martoloded. Ah, matre, n'ouzo ket hag-eñ veze graet gwin d'ar poent-se, amañ er Mor-Bihan, met hirio vez graet. Setu kelaouadenn Claire Villalon. Ret vo tapet tout ur rezin. Ha ma n'oc'h ket sur, 8 ans oa. Ok? Ya. Ha setu tout. Trora, tañva ha displegañ, ur plac'h a vil micher eo Nolwenn Runigo. Manior follenum eus evit jeu mad. Ma bezo rezin, pipa. Abaoe pemp bloaz he doa cheñchet buhez evit bezañ gwinierez. Gant he mignon Roland he doa plantet gwini e Rianteg ha Kervignac e 2019. Me zo oeit da labourat un tammig e Liger-Atlantel, evit tiskagn, met n'on ket bet james er skol evit tiskagn ur vicher-se. Moet chom muioc'h c'hoant da vonet d'ur skol. Traoù all. Ur soñj vat da da stummañ hiziv. Ya, gant ar glav a zo o tont. Ar bloaz-mañ eo an eil mendem evit an domani tizh. An hañv a oa bet brav-kenañ hag ar rezin zo deuet d'e benn. Poent eo dastum anezhañ buan ha sikouret int gant kerent Nolwenn. Berchetan ur labour-sain la fin, hein. Monsieur graet jamais ne ouien ket même penaos moe du un tammaj dre vras penaos oe graet mais moe jamais graet je Ah, ne tu fall, ya, mais plijusoc'h iveñ un duin ave chorreñ ur revin ave dañ, hein. Duin natur zo mat-tre ha me gav ma duel ganin iveñ ur duin, mais kalavern me ra atav un tresenn natur veser cher, hein. Oan a volonté vat ama, hein. 600 kilo ha 50 a oa bet dastumet ar mintin-mañ. Goude an eost eo ret dezho gwaskañ ar rezin diouzhtu er gwinlec'h. Babiloska ur rezin mosa, oui am tchot petra ya de bas er fin. Mar sa vous bactéries ou ya de harri, puis ur seuk est là, enfin passat in alcool oven, oui am tchot petra ya de bas ne se, ni d'ach tumot, ni d'ach tumom, digare, ah, ni la cam résine, ni pressom résine. Gwin ru ha gwenn e vez graet gant Nolwenn ha Roland met en un doare naturel. Ne vez ket adlakaet sulfit pe soufr e-barzh. Pa vez graet gwin natur, setu vont dre veza varevez bemdez quoi. Setu a-wechoù mont d'ar mintin, chilou petra petra zo, santat, ba, ma, ma, ma mez eus, ba bez eus un ra iskis ret eo kompren petra eo, ha petra zo moyen d'ober. Adsavet e vez tamm-ha-tamm micher gwinier e Breizh-Izel a-drugarez da zifrosterien evel Roland ha Nolwenn. Bremañ n'eo ket mui un hunvre foll. Daoust hag-eñ Gwenn teus bet tro da, da dañva ar gwin hon eus gwelet aze? Ah ya, ya, hag Ya? em eus, ah ya, tañvet em eus meur a hini, em eus unan a blij din eo Bobby Dye pe un eil ivez zo anvet Makaret gwin gwenn aze, unan zo anvet gwin gwenn ivez just. Eh ben, setu, neuze vez graet gwin mat er Ah Mor-Bihan. ya, an dre. Amañ er mirdi Gwenn ez eus bet savet ur skritell anvet de la carpe au merlu. Ya. Petra oa an diskouezadeg-se? Eus un diskouezadeg un tamm ispisial, aze hon eus bet c'hoant a-benn ar fin penn kentañ diskouez oberennoù nevez e-barzhet e, e-barzh an dastumadeg. Hag a-benn ar fin hon eus penaos pedet skipailh c'hoari mell-droad a-benn ar fin an Oriant, ar Merlu, da zont da choaz un nebeud oberennoù. Setu dezho da ginnig war-lerc'h o choaz da lâret perak e blije dezhe oberenn-mañ oberenn. Neuze kempennet hon eus un diskouezadeg, ur gweladenn zo bet graet gant tud skipailh Mell-droad, CL, ya. mell-droad, hag a-benn ar fin, ar mirourez he deus kinniget tout an oberennoù hon oa c'hoant diskouez en diskouezadeg, hag int o deus choazet pep hini unan er skipailh. War-lerc'h hon eus graet testennoù bihan evit ma tisplegfent petra blije dezhe e-barzh pep oberenn. Peogwir aze ho peus mesket daou ved n'o deus nitra da welet an eil gant Setu. egile. Ya. N'eo ket bet start lakaat an dra e plas? Non, n'eo ket bet start, non, non, mat eo bet, an dud oa dedennet da vat, bet oa c'hoarierien, tud deus ar c'hehentiñ, penaos supportourien a zo deuet ivez da, da choaz oberennoù. Ha war-lerc'h, ba, pa vez p'hon eus digoret an diskouezadeg, e oa fin, tud un tamm a bep seurt, neuze setu, e mesk un tamm ar bedoù, gwir eo, hag e dedennus ivez e vefe dizoloet bet ar mirdi gant tud n'int ket boaz re-ret da, da, da welet. Setu, desachet tud nevez neuze. Setu. Hag ar pezh oa dedennus evit ar garpenn a oa dedennus al liamm gant ar merlu. Ba, setu. Ar garpenn zo arouez an dalc'hidigezh, ar c'hendalc'husted, hag e teu da vezañ un aerouant er fin, setu aze oa dres mare ma oa e el daou an Oriant hag e Ah, tremenet e el unan. setu. Treuzfurmadur. Treuzfurmadur, setu. Ouzhpenn da labour amañ Gwenc'hlan out luc'hskeudenner ivez, labouret 'teus kalz war stad an dour. Perak bezañ dibabet an dodenn-se? Neuze, ba, ur gizidigezh 'm eus tro-dro, fin, evit an endro dre vras, hag em eus lennet ul levr zo anvet L'humanité en péril gant Fred Vargas e 2022. Ha setu al levr-se 'neus lakaet ac'hanon da gregiñ da gaout c'hoant davat da sevel un heuliadenn skeudennoù tro-dro an dour. Ha ouezen ket re penaos ober penn kentañ hag em eus choazet labourat war stadoù an dour. Aze em eus kroget neuze 2020 tro-dro al lodenn solut, neuze ar skorn, ha war-lerc'h em eus kendalc'het e 2023 al lodenn dourek, ha war-lerc'h al lodenn aezhennek, ar pezh oa un tamm dic'hortoz ha diaes, bep tro un tamm un amprouadenn quoi, evit dont a-benn da sevel un heuliadenn dereat tro-dro stadoù an dour. Ya, ijin a ran, ya. A-raok kenderc'hel da gomz diwar-benn da, da luc'hskeudennoù, emaomp o vont da, da welet un tañva justamant deus, deus ar pezh a rez, deus da labour. Penaos e teuez a-benn Gwelc'han d'ober skeudennoù evel m'hon eus gwelet aze? Neuze bep tro un tamm un amprouadenn ur mennozh am eus hag e klaskan lakaat anezhi e pleustr a-benn ar fin dre ma luc'hskeudennoù. Neuze alies e tresan an traoù ivez en a-raok, ijin a ran tout ar gouloù, penaos staliañ anezhe. A-wechoù memes e krouan da skouer ur seurt gant tuellennoù em eus em eus savet traoù evit kas aezhenn da skouer war ar plant. Me bep tro em eus ul liamm da lavaret eo un dra naturel hag al liamm gant an dour evel-just. Ha setu penaos e teuan a-benn war-lerc'h em solier da grouiñ tout se. Hag e rez an dra-se er gêr? Er gêr e ran se, setu, en em staliañ a ran pa d'un nebeud sinvezhioù er gêr. Matre. Goude bezañ labouret war an dour, teus labouret ivez war an holen. Perak 'ta? Ba an holen a zo liammet gant an dour a-benn ar fin. Ur gudenn, a-benn ar fin ar pal a zo Komz deus an dour hag e ul lodenn deus kudenn arvar an dour dre vras peogwir e teu a-benn ar fin an dour da vezañ holenetoc'h-holenetañ hag an douaroù ivez. Bep bloaz da skouer oa er bed vez kollet 2000 penaos devezh-arat douar a zeus tu gounit. N'eo ket bep bloaz met bemdez vez kollet 2000 dre c'hras an holen. E kreiz-te Bro-C'hall ez eus e Camargue ez eus penaos un dra zo anvet lune de sel hag setu e titl ma, ma heuliadenn peogwir eo a-benn ar fin penaos e varv ar gwiniegi dre c'hras an holen a zo re penaos pinvidik en douar quoi. Ha peseurt pouez n'eus an dra-se war an endro? Eh ben just a-walc'h lazhañ a ra ar plant neuze Pignat a ra an dour holenet muioc'h-mui e-barzh an douaroù, da lâret eo e teu da gontaminañ an dour dous ivez zo mat da evañ, ha setu dre c'hras penaos ar gounidigezh ha dourañ ar gounidoù labour-douar e vez degaset muioc'h-mui a holen ivez war an douar. Setu ur gudenn eo penaos teu da vezañ un tamm arvarus evit ar vuhez, padal eo un danvez milbouezus evit ar buhez enni Ya, setu. Neuze ez eus ur gwir preder a-dreñv pep skeudenn, kazi. Ya, a-dreñv pep lodenn deus ma labour e vefe penaos an danvezioù, fin stadoù an dour hag al lodenn holenet e ran enklaskoù ivez, kalzik a enklaskoù tro-dro penaos talvoudegezh an dour, an holen, ar skorn, an aezhenn, penaos e teu da vezañ elfennoù an istor, elfennoù er mojennoù, er relijionoù hag hag en istor buhez ar mab-den dre vras, quoi, hag ar bed. Hag e pelec'h e c'heller gwelet da skeudennoù neuze? Neuze aze emañ o paouez echuiñ gant un diskouezadeg er mediaoueg Porloeiz, a oa e miz C'hwevrer, hag emañ un diskouezadeg all en Oriant e miz Ebrel, setu en Agora aze, a zo anvet Imaginaire gant luc'hskeudennerien all a zo muioc'h techet d'ober skeudennoù arzel met krouet ivez, pas skeudennoù Deus ar straed da skouer traoù bemdeziek quoi. Hag ul lec'hienn a zo marteze? Hag em eus ul lec'hienn internet, ya, zeus tu kavout en klask. Kavout aes. Setu. Matre, ba trugarez vras dit Gwenn Ken ur wech all. Ha bremañ a-raok adkavout lodenn ar sonerezh emaomp o vont da gomz diwar-benn bed an diouganerezh. N'eo ket diougan Gwenn met kentoc'h diouganoù ar brofeded eus Bro-Wened, kontet deomp gant Maxime Morvan-Crae ha Ronan Irien. Dom Mathias a lâre penaos un arme velan 've pe deiz dre ma, 've pe d'arriv dre ur Walerc'h, ha get pe laosket tout sec'h ha glas. Pe bet chomet tra bet daou lec'h. Un deut 'vent bet stankoc'h aveit ur melinier war wel. Ha get pe ridet an eil d'ur gile, ha get pe ouelet a-benn pe pe d'arriv unan ur gile. An dra-se zo profesi moe klevet da ma ilanch deut sur bleieù de vil. Ur wer moe lanet ur pennad hag oe bet lakaet bouchat teut hag ur Morbihan doe lâret profesiañ ha unan anezhe oa Lange Dutch. Neus un amzer-se oen komañset diskañ brezhoneg ha ma Lange Dutch, neus moe goulenn ken dud ha klevet peus komz a zon Mathias. Ha boe war unan hag e lâre. Profesiañ mosen doe klevet pe oe hi krenn verc'h ha neus moe kopiet tout ur per lâre dain. Dom Mathias oa ur beleg beganet e Langidig en trivarvet kantved. En tammig en e raok, en trivarvet kantved ivez, e oa bet ar roue Stevan. Kement a brofeted zo bet e Bro-Wened, ken en oa skrivet Maxime Morvan-Crae er memor mestroniezh diwar o venn. Rouechtevant koste Junet. Ha yon oe klaskour boued, ha sur wal in amzer-se veze boucha klaskourion boued hag streve profesi yev, douere yev gete, un tami partout ir c'hoarnat. Rouechtevant, el mi oe klaskour boued, veze lojet e ti en dut, ha yon chomet de lan in uev hag ir stiret de noz. Kontet des boucha profesi yev, un amzer i chanj, ur mod, un deuliad i chanj, penaos ur c'hwifev ne vaintchet douget chin, ur mirkiet dusket el ar baotret, ur veleion dusket din ur mod neve, bouch a trev hag oe ur sin hag ur changement bedag un achumant hag ur beut. Konzet dez hag un entev kroez digroez, konzet dez hag un ent houarn, ve pe d'arriv ama, yon dez konzet a djiri hag e founapoc'h aveit ur hiri an ave din amzer-se, hem ronset hag e mahin aveit ou sleijañ. Yon deus konzet un de vo djulet teut in neijal ar diwachel ur pousinet, teut in anwal i dan ur mor el ur pesket. Bouch a changementeu, moyen zo de belet ur vue modern i hariv. Da heul ar roue Stevan ez eus bet mer a veleg o konta profesioù c'hoazh. Dom Mathias eus a Langidig, dom Philippe eus a Logmariaker, person me eus a Verne. Goude bezañ skrivet e vemor e 2006, en eus klevet Maxime tudal c'hoazh o komz eus a profesioù se dezhañ. Ha setu me e Porzh-Laus en ur sal vras on vet ar boultrerez vras ha me zo asambles gant ur gornourez deus ar vro. Marwen Le Normand, penaos mañ kont Marwen? Fiscal. Ba ya, n'out ket rebel deus l'ermout o chom, hein? Ah non, chopel tamm erbet. Te zo e Lok-Mikelik, just a Ya, ya, il lo Michelech. Ouais, digarez. Brezhoneg ar vro. Ya. Plijus eo ar vuhez e Lok-Mikelech? Un tammech re, ya. Ya, perak 'ta? Ben, cherus e chom i lo Michelech, kar bezo ur bochad tud, ur bochad brezhonegerion, ha ur bochad traoù d'ober. Ya, riboulet vez kalzik ivez. Ya, ya, ya. Ha just war, plijus eo bevañ barzh an aergelc'h evel-se gant ur bern arzourien all. Ya. Sikour a ra evit krouiñ. Avec Rouen, oui, on chut, oh, Joker, pevet chemeren an auto avec avec ober an en, avec laborat et un tamek chwerus, just war. En mañ, il a Michelot, de che pevet labouret ge Yunkam, mi meus gant chut pem kant metrad d'ober, N'eo ket pell. ge Ronan et bon, chetu e eiz a war. Ya, plijus. Ha te zo bet ivez o seniñ e bagad Porzh-Laus? Oh ya. A-raok bezañ kanourez. Ah, mais pell zo, pell zo. Hag sonerezh bombard e oas. Ya, ya, ya. Hag dam soñj... Ha Treuchen-Gaul ivez. Ah, Treuchen-Gaul. Hag echu tout gant... Ya, kar oe eisor kanain. Ya. Ha dam soñj ar wech kentañ dit mont war al leurenn evit kanañ e oa gant ar bagad. Ya, hag bagad Port-Loeiz, just war. Ya. Morse be poa kanet war al leurenn a-raok? Non, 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 mais ur oe aveit ur enskrivadeq i Junet aveit bagad Port-Loeiz. Ha bremañ out deut da vicher? Ya. Abaoe pegoulz e labourez da vat evit ar c'han? Audi raktres que Dan ar Braz neuze e oe bagad Kemper aveit ur vermañ. Neuze oe 2011 pe 12. Setu Dan ar Braz neus roet dit ar chañs da vont war ar vicher, quoi. Ya, ya, ya. Ba, roukouk da Dan ar Braz peogwir yon zo ur seller ingal deus Bali Breizh. Eh ben, merci Braz d'or, Dan. Ya. Hag te, pegoulz ta, penaos ta out krog da gaozeal brezhoneg peogwir n'eo ket da yezh vamm, hein, da'm soñj. Non, mais me zud oe dedennet bras, ba, deus roetain unan Morwen dija, avec Krogain oe fall. Hag ar lec'h oe brezhoneger lycée en Oriant, neus oe kroget get Daniel Carré. Ah ya, Ya. ur sapre kelenner. Ya, relenner a feson a yann eus roetain ur roan de monet pellor. Ya. Ha penaos peus desket kanañ da unan penn pe gant tud all? Non, il me non, mais bon, une, ur benveg eiz d'ober en e unan de jetan. Ya. Hag ar lec'h de Chepelzo meus labouret a ziar an teknik, e-pad ur rovit pe oe un amzer. Ha setu, mais de Chepelzo meus desket pep tra de oui. Da skouer penaos an ala, petra mosse? Ya, bon, un tammig, ya, eus ur bochat traoù, keñver ar c'horf, keñver... non, non, pe ve lakaet ur biz ar an teknik ar l'air de tcheu meus Non, ar bat traoù soñjal ar re ket ebet an dra. Non, ar l'air, mais e kentor aveit deskain d'ur eral. Setu. E, eisa. Hag emout barzh ur strollad anvet Sova. Ya. Hag a zo n'eo ket kozh ar strollad-se? Non, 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 tamm ebet. Gant Rona Pink hag Arthur Pink, setu Sova evit ar wech kentañ en tele gant un ton Lariden anvet Karanti Karanti. Djerso brazik le vent komz hag un davarnizion na djerso brazik le vent komz hag un davarnizion. Djerso brazik le vent komz hag un davarnizion mez bremañ gouian ki ma tud a feson. Oui, un tavarno ki un sagant que nain a peu. Oui, un tavarno ki un sagant que nain. Oui, un tavarno ki un sagant que nain. Yon que ta burgadouen hag a zegit altain. Oui, un tavarno ki a chume argant. Oui, un tavarno ki a chume argant. Oui, un tavarno ki a chume argant. Jerry mer de musique te porte jeune innocent. Hag un davarnizion, une huis pautolaire. Hag un davarnizion, une huis pautolaire. Hag un davarnizion, une huis pautolaire. Un porteur innocent de Jerdy Renker. Hag un davarnizion, une gouskar plus. Hag un davarnizion, une gouskar plus. Hag un davarnizion, une gouskar plus. Un porteur innocent fait bunta dans la rue. Hag un davarnizion, un porteur innocent. Hey! Garanti, garanti, goulou, goulou, kili, kili. Garanti, garanti, daig, nain dorme rojti. Garanti, garanti, goulou, goulou, kili, kili. Garanti, garanti, daig, nain barme Julie. Garanti, garanti, goulou, goulou, kili, kili. Garanti, garanti, I love you, you love me. Garanti, garanti, I love you. Mi me sur ver de zimi ein ar billet a vesaio. Mi me sur ver de zimi ein billet a vesaio. sailheton. Mi meus div verre deus imi ein ur pilot a vesaio, mi meus div verre deus imi ein ur pilot a vesaio. A na pesaio na belion ur pilot a vesaio, saio na pesaio na belion ur pilot a vesaio ton. Na pesaio na belion ur pilot a vesaio, sai na pesaio na belion ur pilot a vesaio ton. C'est une usée 40, 40, goulou gouli, gouli gili. Goulou goulou gili gili. Trugarez dit Marwen. Petra ar srolat se sova neuze. Sova, alors déjà un an etcho d'un etcho brezhoneg tamm ur Tamm bet. ur bet. Sova zo tchèque, car Ah, ya. Ronan Pins a Arthur Pins o deus orin a vro Tchekia. Ya. Hag ur sonadeg tchetan on oe graet, oe i bro Tchekia, just war. A chetu on oe Sova e un petite ur sonen on oe troed hag ur rusianek betek ur brezhoneg hag oe a ziar ur gaouen ur pourout Sova. Neus, Ok. on eus, on eus kavet brav kar oe pourout, Sova, chouette, oe ni, on eus roariet un tamig d'ur gerioù, Ya, a Force Penaos chome daoue kavo de nanno, hein, Force Penaos ar Ya, me Sova zo berr Ba oa, ya, hag, bravo, ouais. A petra vez kinniget ganeoc'h neuze? Tonioù da zañsal kentoc'h? Ya, deut jotan, tonioù da zañsal aveit ur fest-noz, met ivez son yaou de, son enaou de chilaou aveit son adegou zo. Non eus graet ur bochat, mais on eus graet memes tra hag atav e plijus cheñch un tamig a moned un tamig en tural aveit ur son adegou. Ya, ar c'hwi zo o vont da embann ur bladenn, just a-walc'h, gant Sova. Ya. Pegoulz e toio maez neuze? Alors, 107 et trop, atav e trop, trop miz mae, miz mae veven, jolet vous. A davare marteze festival Beltan? Ya, ma vo Arler, Ya. Arler, Arler ur festival. Peogwir petra eo just a-walc'h ar festival se Beltan te zo barzh ar jeu, da'm soñj. Ya, ya, dek vleso, no e savet ur festival. De so i Porloez, le Micheloch hag Eriantec. Ya. Bemble, hag ve klevet ur bochat sonerion disheñval, son adegao, hag bezou traoù al d'ober ivez pourmenadenn, oui, A avec bep seurt da Canaille, zo. ya, ya, ya. Hag an dre zo gant ar gevredigezh son ar leurenn? Setu. A petra eo ar gevredigezh se graet ur bern traoù gant son ar leurenn? Ya, alors son ar leurenn eo dija an tout an arvestaoù vez savet ge Ronan, me a son oral. Ya. Eus Blouglaz, ar nan ivez, hag ar lec'h on eus ur lodenn oral aveit de tud hag ur vro hag o deus c'hoant gober son horaire, mais kanain, pe ober violence, pe Ok. gour violence, pe neuze on eus ur skipailh kanourion hag eo ar baroufonik, Ya. avec an ed, Ha te zo o ver an traoù, hein? Ya, ya. Enfin bon, ne rentre traoù mosse, mais hag aveit ur skipailh ur fiddle band et Yann Le Bozec. Matre. Hag ar ar dro ur fiddle band. Deus ri an taki, Ya, Yann Le Bozec. setu. Hag ni zo e Porloez, a da'm soñj e daou kaozeal deus un den hag a blij dit, Marwen, a zo Momo? kaner, sot gant brezhoneg ar vro, Momo Joanneau, evel just, Ya, hag a zo bet da ar skouer mestr. a Ramon Domini, hag ur bern traoù all, setu neuze, boest an diel, un diel saourus, melardor. Digemer mat nol dud zo e chilaou tom, a de rezo war d'ur taol la rein debet geuiat. Iziv genom e studio FR3 roewan ma Robert Clouerec, ur labourer douar, dedenebras interesebras gur vain. Mais pas qu'à la ver psor main, mais main de surveje d'un tadaou cour. Mais elda kustum po tu de welet un abadenau un tol lagat, brer ivi skoulet jor luern eider vejale, a concours tro brer. Ger evit ger setu vel boaz e mamm c'hont de c'hoari gant gerioù a da zigentin ez eus daouzen de ginnig d'ar vel boaz. Monique deus un tu a zo deus a bropourlet. Ya. Deus un tu all e Momo a zo deus bler? A Borlois. A Maurice Joanneau vel ar mart. Ya, me o toun deut lar un Momo, neus un peucheme lar un Momo. Ma an droad meus. E ur bajenad météo a vo kinniget d'ar, me météo Ah. disheñvel martrese. Hogen da gentañ holl m'ho peus c'hoant e taoli merzel ouzh an amzer. Ya. Setu an disklêriadurioù hon eus bet gant paotred ar meteo. Un anticyclone a 2000 milibar a vo en hanternoz ar vro hag un depresion doun a 500 milibar e lec'h all. An depresion-se az aio kuit da c'houde davet tu ar reter pe ar c'huzh-heol. Brav e vo an amzer neuze. War Vreizh e vo brav d'an nebeutañ. Met Breizh ar pevar departamant nemetken. Ah ya, ar gartenn gozh 'ni 'oa. War ar pemp departamant, pa lavarin mat, e vo brav an amzer. Evel ma welit, selaouerien ger, homañ zo un abadenn a geleier a seurt n'ho peus bet gwelet biskoazh. Nann, n'eo ket alies e vez gwelet ma meteo e-giz ma, ma n'eus ket peseurt amzer a vo benn ar c'hoazh, n'eus ket disket muiañ. Pet telefon a oa, pet pellgomz a oa? Amañ. Setu... Oui, monsieur le mat. Lakam oe... Oe me Lakam oe me euna. Ah, siwazh. Pe va daou l'arme d'or, va daou vuro, daou gazetenner, gled e va kaou... Meus tra kement-all begomz. le mat. Setu Marwan piv eo Momo Joanneau evidout? Momo eo ar mestr an holl amañ. Ya. Ker ge Momo hon eus desket blaz ha liv brezhoneg ar vro, Moupor Loeiz, el vez lâret gantañ. Hag e ya pouezus-tre aveit an holl d'am soñj ni el lâret merci bras da Momo aveit just a-walc'h amañ vez komzet brezhoneg mod Port-Loeiz hag an dra-se e dre secours Momo. Quoi. Merci bras dit Momo. Te zo ivez kanourez ofisiel an FC Lorient. Ah ya. Petra eo an istor-se, Morgan? Oh bah pell zo bremañ. Bah, i penn-chetan, oe, bah, oe ge France Tri, me oe i, i Oriant aveit ur festival etrekeltiek. Ya. Hag oe ur c'hampionad bagadoù, ha moe komzet ge d'ur paotr hag zo i labourat e i labourat e, e FC, e FC an Oriant ha neuze àr-lerc'h euh, deus goulennet ganin monet de ganin hag an istoer zo war. Bah ya, peogwir sapretra, peogwir kanañ a rez dirak 16 000 den, bro gozh ma zadoù. Ya. Petra ra evidout kanañ evel-se dirak kement a dud? Eh ben, e atav e un tammig ya, e deut ket displijus. Non. Non, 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 Hag- ya, hag ha tamm-ha-tamm vez kanet un tammig muioc'h, ha neuze pe klevet an dud i kanain i brezhoneg. Ah, mi gav brav. Ya, bravo. Ha bez ur ganaouenn all a ganez ivez, hein? Ya. An hymne Ya, hymne Soldat Louis. Setu. Petra eo dija? Dour tan an douar, Ah. à la victoire. Ar foot a blij dit neuze? Ya, ur sport dre vras. Ya. Hag ur bern raktresoù all un peu, te zo kanourez ivez e Blue-Glaz. Ya. Gwisket oc'h e glaz, just a-walc'h. Ya. Bez ur petra eo ar raktresoù ganeoc'h evit ar On strollad-se? eus ur raktres ge bagad Konk-Kerne. Ya. Ge vout gelet e-pad an hañv. Neus ma vet gelet bar ur skritell bagad Konk-Kerne a Blue-Glaz. Ben, ret vo monet de welet an dra se kar vo un dra neubi flamm war. Bah ya. Ha konarez ivez, daou ha daou. Daouad. Ah ya, gant Bah Elodie, ya. Chaffré. Hag on eus bet gwelet ar sun tremenet. Ah bah setu. Bah ya, bah, plijus eo kanañ daou ha daou, memes tra, non? Ya, ni zo bet e Bro-Skos asambl hag eo fiskal. Hag an dud a zañse e Bro-Skos? Ya, ha tud Bro-Skos. Ah, Oui, ya. tu Bretoned e Bro-Skos. Non, oui. Sonerezh etrekeltiek. Setu. Eh ben, merci bras dit, Marwan, ur blijadur vel kustum hag et kavet e vor kont ar strollad Sova e fin an abadenn. Konzeur e ra mem dimizain, me pas de nani bleustein, j'ai met pas de nani bleustein. Er stal kan-mañ ne vez desket nemet kanaouennoù brezhonek bet dastumet etre gwaz an Oriant ha gwaz an Intel, an douar santel emezo. Kanaouennoù bet bodet war ar jadenn YouTube Klub an Teodoù Fall. Amañ vez desket, vez duellet kanaouennoù ar vro. Neuze 'm eus kavet interesus a-fet glad, me ivez a-fet brezhoneg, peogwir ben, amañ vez lennet ar pozioù, troet, hag ivez vez labouret war an distagadur hag an dra-se a vanketain. Me a vour kal de vout e-touez ar re all, komz beurton etrezemni e-pad ar stal, hag kompren muioc'h penaos e vez beuet an dud e-raok. Isteriaoù karante da skouer pe isteriaoù ral, ze vout ar beurzel ha tout. Wari de soir ur gansortez Men ne chom chet er memes parez Wari de soir ur gansortez Men ne chom chet er memes parez Eus ur feson de ganain a hag e ur sort teñzor ivez ur feson se de ganain. Kar a-raok ne vezet ket komzet memes aveit ur feson de gomz, ni oe e komz kreñfort, bremañ ni zo e komz un tammig mod-se hag an, an holl zo e kornain un tammig mod-se ivez. Mais, mais eus ur feson ispisial de ganain ivez ha neuze eus un teknik aveit kaout traoù aveit avec kanain beudjon. Bon, pour l'instant, vous êtes encore un peu timide, mais à la fin de l'année, je suis sûre que vous serez Yoankimat Miaou. Ok. E-kichen Morwenn an Normand, mestrez ar stal, emañ Benead Allaire o tiwall ma vo distaget mat ar c'homzoù hervez mod ar vro. Israit et pas Israit. Et bah, Annie et pas Annie. Annie et pas Annie. Un truc zo ispisial mais ma un dra un arvour quoi, ma beonek junet un arvour quoi. Ouais, junedeg ibil un arvour, je tu. Mais ouais, mais alors un truc zo un autre la cam peno riantek plenek velarot 40 mais a zel Tchervignac puis Berlemini velarot une lar 40. Tu ma Peno un douar sontel zo treuet etre, etre ar mezev hag un aod, quoi. An deskarded o do plijadur emichañs d'en em gaout da c'houde e festoù bro Porlois en ostaleri Pelehal da ganañ asambles kanaouennoù o bro. Ikaren, ikaren, hag ivez en karen la tira. Petra eo an ton-se, Gwen? An ton-se zo anvet Nuvole Bianche. Skrivet eo bet gant Ludovico Einaudi hag zo ur, ur skrivour, skrivour muzik italian, setu. Matri. Da'm soñj en deus un istor ispisial ar piano-se evidout. Ya, gwir eo. Ur piano-se oa e ti ma mamm-gozh. Desk am eus ar ur piano-se pa oan bihan tout. Pa ma mamm-gozh zo marv, kemeret am eus ar piano-se peogwir am boa oan da gouarn ar piano, ar piano-mañ. Hag ha neuze eo bet lakaet an-se e rachtel Kerdurant, e Rianteg, e-men e an penaos e... E roez kentelioù amañ, Ya, ya, setu. Ya, ya. Peogwir eo out kelennerez piano evit Sonam, petra eo ar gevredigezh-se gwirionez? Ya, alors ur gevredigezh-se zo ur skol muzik ganet eo e Kervignac hag er mare-mañ e oe anvet MTK hag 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 oe musique traditionnelle de Kervignac neuze e oe e oe musique musique brezhonegerien. Ya, hengounel? Ya, hengounel, setu. Hag ar-lerc'h digoret eo bet da, da tout an dud hag da tout ur sort sort muzik setu. Ah bon, bremañ zo kalz a benvegoù evel-just piano, gitar, batterie, met bout zo bet youlenn pipe pe cornemuse pe binioù fin traoù. A bep seurt. A bep seurt flûte, evel-just, a bep seurt. Te zo kelennerez evit ar vugale pe evit ar re vras ivez? Alors, bout zo kalz a vugale bar ma c'hlas, met eo kalz a dud vras, peogwir disheñvel eo da, da reiñ kentelioù d'an d'an daou d'an daou oad-se. Hag hag karout a ran kalz an daou peogwir n'eo ket ar memes tra, n'eo ket ar memes mod da d'ober ha ha ya, setu. Koulskoude pa oas yaouank, 'toa ket c'hoant mont war an hent-se, 'toa ket c'hoant mont war ar vicher. Ya... Petra zo c'hoarvet? N'ouian ket da'm soñj eo just ur vuhez peogwir e oan yaouank pa pa 'm eus pa 'm eus soñjet no no ne vez ket posubl evit din gober ur micher gant ur sonerezh. Marse peogwir ne kreden ket e oan e oan mat Gouest. E oan gouest d'ober un dra-se. Ha gerioù 'teus kavet da blas. Ya, Ya. Hag ouzhpenn-se e kanez ivez. Ya. Barzh ur strollad. Ya. Anvet Bliss. Ya, setu. Petra eo ar sonerezh a rez? Neuze gober ur ram reprise hag hag muzik rock pe pop pe traoù evel-se. Ha ni zo tri, neuze basse, batterie hag bah, piano ha kanal, setu. Ha non eus gitar ebet, ha setu perak ret eo din interesus-tre eo peogwir ret eo din labourat evit kaout ur muzik disheñvel eus ur muzik originel quoi. Hag evit selaou ez eus tu mont war ar rouedad, bez eus ur jadenn bennak? Ya, ni an eus sur ni zo ar YouTube, ma lakaet Bliss, B-L-I-S-S, group ar-lerc'h. Ya. Neuze ar YouTube hag ar Facebook ivez. Ni hon eus kalz a video peogwir ni hon eus graet konsertaoù ha tout. Mat-kenañ. Ma ne fazian ket out bet o chom war Enez Groe, hag eno justamant eo bet Ronan asambles gant Marilou Pochig-Tristan ha Mazeo Kovio o tispenn roudoù Mélanie Stéphan, unan eus ar re ziwezhañ o deus, o deus komzet brezhoneg mod Groay. Mélanie Stéphan oa bet ganet e Lokmaria, en Enez Groe, Groay e-giz ma lâre, er bloavezh 95. Ha marvet e oa e 1991. Kontet he doa he buhez war an enezenn e brezhoneg d'ur studierez. Ar skrid-se zo bet lakaet e galleg gant Mazeo Kovio ha Marilou Pochek-Tristan ha nevez embannet. Ha ma chetu ti ma zad ha ma mamm. Ah, ma chetu, ya. Lec'h ma oe tud Mélanie e chom. An ti zo bet kempennet brav, hein. Net ket mui añval d'ar ur perv e-raok. Brigitte Korn eo anv ar studierez he doa enrollet Mélanie e-pad 14 eurvezh evit ur memor mestroniezh e 1983. Mélanie devait kontet tout dibuiñ dre ur munut quoi. Dre, neuze he deus komzet hag ur labour-douar, hag ur labour labour ur besketeurion, tout un traoù-se, ur boued, ur loened, a bep sort tra zo a-bar ar levr. Ben ar fin ne veze paset un amzer e labourat un douar. Alors nebeutoc'h er gouiañ, mais e nevez amzer ennañ, en dilojtañ e veze Penaos e veze ur mouezhiad er-maez. Bon, aveit Mélanie oe ur bugad ivez, hag un dra-se oe un dra a-bouez aveti hag ur perl i e plije kalz an dra-se dezhi. Per zo penaos spontus ur seurt peogwir e veze ur bochad, ur bochad d'ober. Ha du lever penaos ma bras ur poull amañ, hein. Ha ur bochad veze d'ober ha graet veze Mem pas d'ur gouiañ pe veze yaint sklas un deur e veze reut gorlain un dilhad ur besketourion, liñselia, bep seurt tra. De me soñj oe fent get Mélanie, ur bochad. Ya, ya, kar he doe ur vuhez kalet memes tra. Hag ivez ret kaout fent evit andur un traoù un tamm j'avais secours. Ben ur fin e oe une, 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 une enez occupet get ur mouiziad. Pervet chelaret kalz quand je vais beurpet hag ur baotred oui ar amour, mais buhe ur miriad e oe e penaos gortoz, gortoz e vez deit din-dro ur, ur wazed hag ur baotred hag ur, hag ur pentra o doe ur bern labour. An douar bras voe pell ha tost àr un dro quoi. Bon, Mélanie hag un dud all ivez lies ur sort d'un douar bras pe pe veze ret kaout ur medesinour puis aveit monet d'ur foer e Porloeiz puis e Rianteg surtout da voe prenañ ur pimor. Dra-se veze graet ur bochad un dud hag un enez ivez de marc'had Porloeiz da brenañ ur pimor. Ha traoù all ivez veze kavet ar un enez. Quoi. Seul vuioc'h a dalvoudegezh zo da destenniñ Mélanie Herriot peogwir eo cheñchet kalz ar vuhez war an enezenn. Tud nevez e-leizh zo en em gavet hag an enezenn he-unan a zo cheñchet he neuz. Gwen, gwelet hon eus Marilou aze hag a zo da vamm. Daoust hag-eñ 'teus soñj bezañ klevet brezhoneg pa oas o chom war Enez Groete? Ya, evel-just, ba pa oan bihan, peogwir bon bremañ ne teu mui koñjo kalz. Ma mamm en deus skrivet tri levroù a-ziàr an dra-se, neuze Mélanie Esgroué evel peus lâret, Le parler groazillon ivez, neuze a-ziàr brezhoneg Groailh, hag hag ivez deus skrivet liv a-ziàr Moustero hag a zo hag a zo e Groe, hag hini on oa en ti an zeu hag eo bet distrujet e-pad ur brezel. Met ma 'meus klevet brezhoneg Groailh gant José Kellock dreist-holl, hag a zo ur fitur eus Groe, marv eo bremañ malheureusement. Eo en deus desket brezhoneg en e-unan. Hag ya, labour en deus er mirdi Groe hag ur sevenadur bras en doe a-ziàr Groe ha brezhoneg Groe. Setu, ya. A-raok bezañ kelennerez, 'teus bet tro da veajiñ kalz, Gwenn. Perak 'teus bet c'hoant beajiñ kement? Pa oan ugent vloaz, kroget em eus reiñ kentelioù piano. Hag bon bah mat e oe, met yaouank e oan ha 'm eus bet aon d'ober ur memes tra e-pad tout ar vuhez. Ah ya. Neuze em beus c'hoant da mont da beajañ, da gwelet ur bed, da gwelet ur sevenadur all ha tout quoi. Hag mat eo ivez evit gouiet pliv eo benn ar fin. Ya, betek pelec'h out bet? Kroget am eus gant Italia, 'm eus graet e-men 'm eus bevet, hein, peogwir e bep lec'h am eus bevet, 'm eus kaouet ul labour, ha ma oa chom du-se, neuze marse c'hwec'h miz en Italia, àr-lerc'h Guatemala, Kolombia, Grecia, Bosnia-Herzegovina, ha setu tout. Mais àr-lerc'h e oa just vakañsoù e lec'hioù all. Ha petra o deus degaset dit ar beajoù-se? Eh ben, just a-walc'h, da'm soñj eo interesus-bras evidoc'h da veajiñ peogwir te zo eno unan, en ur bro n'anaouet gant ur yer n'anaouet. Me am eus desket italian hag hag spagnoleg e beajiñ hag ur skol ur skol ur vuhez ma vez lâret evel ma vez lâret ur skol ur vuhez brav evit deskiñ lan a draoù àr ur bed hag ivez ac'hanoc'h. Matre. Setu. Pegen brav. Trugarez. Trugarez bras dit Gwenn hag ken ur wech all emichañs. Ya, trugarez. Ha vraiment e poent klozañ gant an abadenn dija emañ diouzhtu o vont da adkavout Telo. Spi hon eus ne vor ket bout en ho kegin hirio abalamour deomp gwir eo n'hon eus ket bet amzer diskouez deoc'h ur rann deus Attachef. Met narit ket Bilou, adkevet e vo Yann-Herle Gourves hag Attachef ar sun a zeu. Klozañ a reomp an abadenn dindan ar glav e-kreiz strejoù Porzh-Loeiz. Goulenn petra a reer e fin pep abadenn. Selaou a reer sonerezh, Ya, adkavomp neuze ar ganourez Marwan Normand hag e strollad Sova. Emaint o vont da ginnig deomp tonioù da zañsal deus ar vro, an dro hag hanter-dro, hag ar ganaouenn a zo anvet Kejach. Kenerzh o tont, Pokotrouz, kenavo! Na peu plaret japeuem Durant un daou in urgan Breut charleret hag ichoué jain ur bizeu in urgan Breut charleret hag ichoué jain ur bizeu Ti a boué la ratia dain un peu bas Meur mire ti a boué la radia dain un peu bet meur mire ti a boué la radia dain un peu bet meur mire Cherche plare, chape wem ni un dao, ape wem ni un dao, cherche plare. Ichomason minorion la ridonden, ni carter horaire yadeu. Ichomason minorion la ridonden, carter horaire yadeu. Ichomason minorion la ridonden. belot a karten ridonden, ni karter ur erdiadeu, c'hoari belot a karten ridonden, karter ur erdiadeu, c'hoari belot a karten ridonden. Azen veuze ivet nag ivet a diskanet, na kanet a diskanet, azen veuze kanet. Hag veuze graet bourrabl ar ridonden, ni karter ur erdiadeu, hag veuze graet bourrabl ar ridonden, karter ur erdiadeu, hag veuze graet bourrabl ar ridonden. Hag veuze graet bourrabl ar ridonden, ni karter ur erdiadeu. Adieu avec disparteuil, Mayam de l'arrêt du naduridondaine. Adieu avec disparteuil, Mayam de l'arrêt du naduridondaine. Adieu avec disparteuil.